Prendas se orina tu almohada. Los gatos no toleran un baño sucio. Su olfato es 14 veces más sensible que el nuestro. Si la arena huele mal, para ellos es como un baño público cerrado en verano. La regla es simple. Quita desechos 2 veces al día. Cambia toda la arena cada semana y lava la caja con agua y jabón neutro. Si tienes varios gatos, pon más cajas. Uno por gato si es posible y una extra. Si no cumples con esto, no es rebeldía del gato, es simplemente higiene felina. Cuéntanos en los comentarios, ¿eres de los que limpia a diario o eres de los irresponsables que limpia cada que se acuerda? Te leemos en los comentarios.